7 września wspominamy błogosławioną Eugenię Picco, zakonnicę. Eugenia urodziła się 8 listopada 1867 roku w Mediolanie w rodzinie Adelaidy i Józefa Picco, słynnego muzyka mediolańskiej La Scala, niewidomego od urodzenia. Jej matka często towarzyszyła mężowi w zagranicznych podróżach, pozostawiając dziecko u rodziców męża. W kilka lat po urodzeniu Eugenii ojciec porzucił rodzinę i wyjechał do Ameryki, a matka zamieszkała z innym mężczyzną. Eugenia spędzała swoje dzieciństwo i młodość w niereligijnym i zepsutym moralnie środowisku rodzinnym. Początkowo pozostawała pod opieką babci, a później mieszkała z matką, zaznając wielu cierpień, zwłaszcza ze strony ojczyma. W roku 1886 zaczęła uczęszczać do oratorium prowadzonego przez siostry Urszulanki w Mediolanie i w tym środowisku bardzo szybko rozwinęła swoje życie duchowe. 31 sierpnia 1887 roku wstąpiła do zgromadzenia małych córek Najświętszych Serc Jezusa i Maryi w Parmie. Zgromadzenie to, założone przez księdza Augustyna Ciepi 22 lata wcześniej, niosło pomoc najuboższym. Tu właśnie Eugenia rozpoczęła drogę do świętości. Po odbyciu aspirantury i nowicjatu złożyła pierwsze śluby w roku 1891, a w 3 lata później profesję wieczystą. W latach 1905-1911 pełniła urząd mistrzyni nowicjatu, a następnie aż do śmierci przełożonej generalnej. Ze szczególną troską wprowadzała w życie wszystkie reguły zgromadzenia, dbając o formację duchową i kulturalną poszczególnych sióstr. W czasie wojny, w latach 1915-1918, oddała do dyspozycji chorych wszystkie siostry. Była osobą o głębokim życiu duchowym. Z Eucharystii czerpała apostolską miłość, która otwierała jej serce na każde cierpienie, ból, czyniąc ją matką wszystkich. Zmarła w opinii świętości 7 września 1927 roku w Parmie. Beatyfikowana została przez świętego Jana Pawła II w dniu 7 października 2001 roku. Módlmy się. Boże, ze czcią wspominamy dziewicze życie błogosławionej Eugenii. Wysłuchaj nasze prośby i spraw, abyśmy wytrwali w Twojej miłości i postępowali w niej aż do końca życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nami.